Бисмиллахи ррахмани ррахим, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, амма ба'д, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зэпсэумкӏи бысмэн купэр, адыгэ купэр, чылэм дэсхэр, Рахьанием дэсхэр, къытэплъыкӏотэрэр сэлам фабэ къышъуетэхы, къышъуетэӏо Бейрам Барысым Аллах субхьанэ ва таалэм телъэӏу псапэу шъушӏагъэхэр, шъучӏэтхэу нетэу шъуиӏэхэри, мы мэфипшӏым зинэкӏыгъэр, псапэу шъугъэхъагъэхэр, къурмэнэу шъучӏытэри, зэпсэур Аллах субхьанэ ва таалэм къабылэу ишӏыгъэу ишӏынкӏи телъэӏу. Ащ фэдэ къабзэу хьаджым рэкӏуагъэхэр, бысмэн купэри, къытщыщэхэри я хьаджхэр Аллах субхьанэ ва таалэм къабылэу ишӏыгъэхэу, гонахьхэр яфыригъэгъугъэхэу, яфэдигъэзыгъэхэу, ягухэр къабзэхэу, зэхъокӏыгъэхэу нахь дэгъум паекӏэ къэкӏожьынхэкӏэ телъэӏу псаохэу. Шъугу къэтэгъэкӏы Бейрам мафэхэр Тхьэм къытфишӏыгъэх тытхъэжьынэу, Аллах субхьанэ ва таалэр тигу къэкӏынэу, псапэхэр дгъэхъэнхэу, тыджэгуным изакъоп, арти мадж хъужьын шъуибейрамхэмэ захэжъугъэтхъыкӏ, шъутхъэжьги, бэс къызщышъумыгъэгъупш Аллах субхьанэ ва таалэри, псапэхэр зэрэшъугъэхъэн фаехэри, къышъуфыщытхэри, шъузэралъыкӏон фаери. Арти пый зыгорэм иӏэмэ, ерэгъэшӏужь, ахърэт мафэр къэмысыгъэу, кӏэгъожьыгъэ мафэр къэмыблэгъагъэу, тхьашъуегъэпсэу шъукъызэредэӏугъэмкӏэ, Бейрам Барысым дахэзэ къышъосэӏо. Уэссэламу алейкум уа рахьматуллахи уа баракатух.